Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te aroha o te Atua. I te fārereiraʻa nō tātou i roto hoʻi i te haʻapiʻiraʻa tāpati. I roto pū ia te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻia nehenehe ia tātou e haʻapurarahia nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa. Nō reira, tē faʻatae atu nei te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa. Mau taeaʻe, mau tuahine, tātou mau taʻata tupu ānei, tō tātou mau hoa ānei, e faʻaroʻo tāmau mai nei i teie nei faʻanahoraʻa nō te taime tuatāpaparaʻa i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIa ora na pāʻatoʻa tātou, ʻoutou tei te motu ātea. Nā tuhaʻa e pae, Pōrīnetia, Tahiti ānei, ʻia maitaʻi tō tātou fārereiraʻa. Māuruuru atoʻa nō tātou, tō tātou haereraʻa mai e faʻaroʻo i te mau taime atoʻa e haʻapurarahia atu i roto i teie nei rātio LVTL, te parau hoʻi ia a te Atua, ʻoia hoʻi te parau moʻa. ʻOutou atoʻa e pārahi ra i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, i roto ānei i tō ʻoutou mau faurao. ʻIa ora na, ʻia maitaʻi te aroha o te Atua. Tae noa atu tei roto i te fare maʻi, tei roto paha tō ʻoutou mau roʻi, tē māuiui ra ʻoutou. ʻIa maitaʻi mai te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa i teie nei mahana. E tae noa atu tei roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa. Te vāhi tei reira ʻoutou, te mau taeaʻe, te mau tuahine. Pēneiaʻe tē faʻaroʻo atoʻa mai nei ʻoutou i teie nei haʻapurororaʻa. ʻIa ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. I roto pū ia tātou i teie nei taime, e fāriʻi mai tātou tō tātou taeaʻe Sam. ʻIa ora na tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na tuahine Ana, haʻamāuruuru ā tātou i te Atua nō te ora tāna e hōroʻa mai. E Atua ora tō tātou. Amen. Tōna hinaʻaro hōroʻa mai te ora. Nō reira, ʻia ora na tuahine Clarita, tātou ʻāmui nei, e ʻoia atoʻa te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo nei mau haʻapurororaʻa, mau mātini haʻapurororaʻa. E faʻatae atoʻa te manaʻo, te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, mau motu ātea i Pōrīnetia nei, nā Taʻamotu e pae, mai Raromataʻi, Tuamotu, Nuʻuhiva mā, e tae roa atu ʻoutou i tō te tuhaʻa pae, ʻia haʻamaitaʻi, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou i parau mau nāna. E tē ʻite atoʻa ra tātou, e tē vai nei te tahi pae rāpae aʻe i Pōrīnetia nei, tē hiʻo atoʻa mai ra, nā niʻa i te mau rāveʻa natirara. E ʻia tauturu mai te Atua i ʻāmuiraʻa ia tātou i te taime nei, i roto i te taime heheuraʻa i parau nā te Atua. Nā te Atua tātou e tauturu mai. Māuruuru. Māuruuru. Tae noa atu te māmī Clarita, ʻia ora na tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. ʻIa ora na māmī Ana, ʻia ora na taeaʻe Sam, haʻamāuruuruhia te Atua nō te taime tāna e hōroʻa mai nā tātou e fānaʻoraʻa nō tātou i te ʻāparauraʻa i niʻa i tāna mau pāpaʻiraʻa moʻa. ʻIa haʻamāuruuruhia ʻoutou atoʻa te mau feiā e faʻaroʻo mai ra. ʻIa nehenehe te Atua ʻia arataʻi ia tātou i te roaraʻa o teie paraparauraʻa, i te roaraʻa o tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, i te roaraʻa o teie mahana. ʻIa pārahi mai te Vārua Maitaʻi i roto pū ia tātou, e ʻia maitaʻi ʻoutou i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei te haʻapurororaʻa i niʻa iho i te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa maitaʻi tātou i teie mahana. Māuruuru maitaʻi. Tae noa atu tō tātou haʻapaʻo pitopito ia Mauna, tōna hoa atoʻa i te ʻutuāfare. ʻIa maitaʻi ia ʻoe i roto i tā ʻoe tāviniraʻa. E ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻōrua pāʻatoʻa. Tae noa atu i tō tātou mau rave ʻohipa atoʻa pārahi nei i roto i teie nei pū. Haʻamaitaʻi atoʻa te Atua ia ʻoutou i niʻa iho i tā ʻoutou mau raveraʻa. E tae noa atu i te mau tiʻa ʻorometua atoʻa. I roto ānei i terā motu, terā tuhaʻa, e ʻati atoʻa i Tahiti nei. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua i roto i tā ʻoutou tāviniraʻa. ʻIa maitaʻi atoʻa ʻoutou i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare. Teie poʻipoʻi ʻāpī, hōʻē ia tuhaʻa ʻāpī nā tātou i teie nei poʻipoʻi. E tuatāpapa mai ia tātou i te parau nō te ʻEvaneria a Mareto. ʻOia hoʻi, e parau faʻahiahia roa teie puta tā Mareto e hōroʻa mai nei nō tātou i roto i te roaraʻa o teie hepetoma tā tātou ia e tuatāpapa mai. E mai te peu ē tē vai nei tō ʻoutou mau manaʻo, manaʻo ui ānei, manaʻo faʻaitoito ānei, manaʻo pāturu ānei i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou. Tē vai ra ia tā tātou nūmera, e teie ia tā tātou nūmera, 40 45 59 60. 40 45 59 60. Mai te peu ē tē vai ra tā ʻoutou mau roro uira, nehenehe ʻoutou e pāpaʻi mai tō ʻoutou mau manaʻo. E nā tō tātou ia taeaʻe e fāriʻi mai i te reira. hou tātou haere atu i mua, e nā tō tātou ia tuahine Clarita. Clarita, e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa. Māuruuru Māmī Ana, hou tātou e pure ra, tē nā ʻō ra paʻi Ioane Papetito, i roto i te ʻānāvai pape i Ioritana, te haereraʻa iho o Ietu, tē nā ʻō ra ʻōna ē, te Ioane 1 pene 1 ʻīrava 29, Ioane pene 1, tē nā ʻō ra, ʻa hiʻo nei te ʻĀrenio a te Atua ʻo tē hōpoi ʻē atu i te hara a tō teie nei ao. ʻĀmene. E pure tātou. Tō mātou Metua here i te ao ra, e Iehova. ʻIa raʻa mai atoʻa iʻoa i te poʻipoʻi ʻāpī, Atua mana, Atua pūai, Atua tē arataʻi ia mātou i te mau mahana atoʻa, ʻo tē hōroʻa mai i te aho ʻāpī nō mātou i te mau mahana atoʻa, e ʻo tē ʻite mai i tō mātou mau huru, tē haʻamāuruuru nei mātou iā ʻoe nō te fānaʻo i te poʻipoʻi, taeaʻe Sam, tuahine Māmī Ana, e tae noa atu ia Mauna mā, e tae noa atu i te mau feiā e faʻanaho ra i te haʻapūrororaʻa nā roto i te rātio, te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai ʻoe ia rātou i roto i te mau tāreni tā rātou e rave ra, e hinaʻaro mātou e faʻateitei atu ʻoe iʻoa nō te parau mau tā mātou e hinaʻaro ra ʻia haʻapūroro nā niʻa i te, nā roto i te rātio e te Fatu, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra ʻia māramarama, e tae noa atu ia mātou, ʻia ʻite e aha te mea tā ʻoe e tītau ra i tō ʻoe pupu taʻata, nō te mea ʻua ʻite mātou, ʻua fātata ʻoe i te hoʻi mai, i roto i te mau ʻohipa e tupu ra nā roto i te ao nei, te Fatu, faʻaʻite mai ra te reira te mau tāpaʻo tā ʻoe e vaiiho mai, e ʻia ʻite mātou i te reira mau mea atoʻa, ʻia nānā te mata i niʻa nō te mea tē fātata mai ra tō mātou ora, terā ora tā Ioane Papetito e faʻaʻite i roto i te ʻānāvai pape i Ioritana, te ʻĀrenio a te Atua, ʻo te tumu ia o te ʻevaneria o tā mātou hinaʻaro ra ʻia paraparau i te mau mahana atoʻa i roto i te haʻapūrororaʻa. Māuruuru e te Fatu, ʻia haʻamaitaʻi mai ʻoe i tā mātou paraparauraʻa, e ʻia arataʻi ʻoe i tō mātou mau manaʻo, e ʻia nehenehe mātou ʻia māramarama i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. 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 Māuruuru maitaʻi i tō tātou pureraʻa, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua i te reira. Tā tātou tuatāpaparaʻa rahi nō te hepetoma tāʻatoʻa, hōʻē ia mahana i roto i te tāviniraʻa a Ietu. ʻOia hoʻi i roto hoʻi ia te, e toru tuatāpapa tā tātou e tuatāpapa mai, mai te Tiurai, ʻĀtete, e tae noa atu i te Tētēpa. I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e haʻapiʻiraʻa piti ia tā tātou e tuatāpapa faʻahou mai. Tā tātou ʻīrava tāmau, tē nā ʻō ra i roto i te Mareko, te pene 1, ʻīrava 17, ʻua parau atu ra Ietu ia rāua. ʻA peʻe mai iāʻu, e faʻariro vau ia ʻōrua e ravaʻai taʻata. Taeaʻe Sam, nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa mai te monirē mai e tae roa mai te ʻOia, māuruuru tuahine Ana, ʻoia mau tā tātou tuatāpaparaʻa i te hepetoma nei, tei roto ia i te, tei roto noa iho ā terā ʻevaneria tā Mareko i pāpaʻi, te ʻevaneria nō Ietu Metia tā Mareko i pāpaʻi, i te pene 1. Mai te ʻōmuaraʻa mai o te pene 1, e te vāhi faufaʻa rahi tā e tāpeʻa mai ra, maori rā te ʻiteraʻa tātou, ia Ietu e haere mai i Ioritana, e tā te tuahine Clarita faʻahiti ra, te ʻiteraʻa atu Ioane Papetito iāna, teie ia te parau haʻapāpūraʻa tā Ioane hoʻi i hōroʻa mai, teie mea nei te ʻĀrenio a te Atua, tē hōpoi ʻē i te hara tō teie nei ao. Papetito ihora Ioane ia Ietu, e te vāhi faufaʻa rahi ra, te mana i tō Ietu tiʻaraʻa mai, haereraʻa mai rāpae i te pape, ʻia au tā te ʻīrava e parau ra, ʻua ʻitehia, parau nō te Vārua Maitaʻi, i te tauraʻa mai i niʻa iho iāna, i te huru o te hōʻē ʻūʻupa ra te huru. E faʻaroʻo-atoʻa-hia te reo o te Metua i te nā ʻōraʻa mai, ʻo tāʻu tamaiti here teie, ʻua māuruuru roa vau iāna. E faʻaʻiteraʻa mai te reira ia tātou te taʻata nei, nō rātou i terā ra tau. Mea faʻahiʻo atoʻa ra nō tātou i teie mahana nei, te mana o Ietu Metia i te haereraʻa mai, mea ʻāpitihia mai ʻoia i te Vārua Maitaʻi, ʻāpiti-atoʻa-hia mai e te mana o te Atua, tei haʻapāpū mai, ʻo tāʻu tamaiti here teie, ʻua māuruuru roa iāna. E ʻoia te amo, e te rave i te parau nō te tāmāraʻa i te hara a te taʻata nei, e nehenehe te taʻata ʻia hoʻi faʻahou i te Atua ra, mai tā Ietu e parau ra ē, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora. ʻAore roa e taʻata e tae i tāʻu Metua ra, maori rā e iāʻu. E ʻaita e tiʻa, ʻaita e mana i rāpae aʻe ia Ietu, e noaʻa ia tātou i te reira. ʻAita e faʻanahoraʻa tā te taʻata nehenehe e ʻimi, nō te haʻamaitaʻiraʻa paʻi tōna oraraʻa, haʻamaitaʻi tōna tiʻaturiraʻa, haʻamaitaʻi atoʻa i tāna haʻamoriraʻa, nā roto noa te taʻata, ʻaita ia, ʻo Ietu te ʻēʻa, ʻo Ietu te parau mau, ʻo Ietu te ora. Roto anaʻe ia Ietu. Te tahi ia vāhi faufaʻa rahi tāʻu i tāpeʻa mai roto i te tāparau ia Mareto, tōna haʻapāpūraʻa mai ʻo vai mau rā Ietu, i te ʻōmuaraʻa. E ʻite mai tātou te mau tuhaʻa i muri mai, ʻua haere mai Ietu i te hōʻē taime, i mahana tāpati taua mahana ra, ʻia tomo ʻōna i roto i te tunato. Tē ʻite-atoʻa-hia ra i reira te hōʻē taʻata, tē uruhia i te vārua faufau. Teie nei, nā te ʻīrava teie e haʻapāpū mai ia tātou, tei roto roa i te tunato, e hoʻi ā paʻi i muri, e muri aʻe paʻi tō Ietu bāpetizoraʻahia, ʻua haere, ʻua arataʻi, te parau ra te ʻīrava, ʻua arataʻi te vārua iāna i te mētēpara. E reira, ʻua haere mai ʻo Tātani i te, ʻia faʻahemahia. ʻIa faʻahema. ʻUa haere mai ʻo Tātani nō te rave tāna rāveʻa ʻuʻana nō te faʻahiʻaraʻa ia Ietu, ʻia tāhopu i mua iāna, ʻaita rā Ietu i fati. ʻUa mau pāpū Ietu. E mea faufaʻa rahi atoʻa te reira nō tātou i ʻite. ʻUa upoʻotiʻa paʻi Ietu i terā taime. ʻAita rā Tātani i vī. ʻAita ʻōna e faʻaea, ʻia haere mai Ietu ʻia haʻamata i te piʻiraʻa i tāna mau pipi. Ia Ioane mā, ia Petero mā, e mau taʻata rāvaʻai teie, e te reira taime, ʻua peʻe teie mau pipi iāna, ʻua peʻe ia Ietu, e roto i tō rātou tere, terā paʻi ïa, haere mai ra i roto i te mea, i roto i te tunato. Mai te mea ra, ʻia hiʻo nei paʻi tātou i te faʻahitiraʻa Mareto, ʻua haere roto mai paʻi ïa te ʻenemi i roto i te tunato, nō te ʻimi e rāmā, e nō te aha ra te tumu. ʻUa taiā ʻōna, te reira te ʻenemi. E aha paʻi te tumu haere mai ʻoe nei ia mātou nei, haere mai ʻoe nō te haʻapohe ia mātou. ʻAita Ietu faʻarahi paraparau, ʻua ʻāvau atu ra iāna, māmū, e haere rāpae, ʻua iho te reira taʻata. E te mau ʻohipa te reira i tupu, roto i teie paʻi faʻahitiraʻa Mareto, i roto roa i te tētene, mea pauroa te mau faʻanahoraʻa e haʻapiʻiraʻa anaʻe nō tātou i teie mahana nei, e nehenehe atoʻa te reira huru ʻia tupu. Mea e aha rā tā tātou rāveʻa. I roto i teie mahana, e hiʻo mai tātou te tahi rāveʻa pūai tā Ietu i faʻaʻohipa, e nehenehe ʻoia e manuia, i niʻa paʻi tōna ʻaroraʻa i teie mau huru nei. Nō reira, mea rahi atu ā te mau manaʻo, e vaiiho paʻi e tuahine Clarita, e manaʻo atoʻa paha tō ʻoe nō te pūʻoiraʻa. Māuruuru, e mea taeaʻe Anselme, nō te reira faʻahaʻamanaʻoraʻa mai ʻoe. I roto i teie, e toru mahana tā tātou i rātere mai ra, mai te monirē mai ā e tae roa mai i te inanahi ra, nō te mea haʻapiʻiraʻa ʻāpī roa i tō teie mahana, tumu parau ʻāpī. Mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa faʻahiahia, e au tātou ʻia faʻaʻohipa. E roto i te ʻevaneria, te vāhi ʻoaʻoa, te ʻevaneria i te haʻamataraʻa mai, nā Ietu i haʻamata mai te ʻevaneria i te hopeʻa. Hinaʻaro Ietu faʻaʻite i tō te ao nei, ʻo vai rā ʻōna. Voilà. E te haʻamataraʻa ʻōna, te piʻiraʻa ʻōna i te mau pipi, teie e maha taʻata, ʻa peʻe mai iāʻu, faʻariro ia ʻoutou i rāvaʻai taʻata. E ʻere ānei, e ʻere ānei ʻo tātou atoʻa i teie mahana, e peʻe tātou ia Ietu, nō te mea, hinaʻaro Ietu e faʻariro ia tātou ei mau feiā ʻo tē haere rāvaʻai mai i te taʻata, haere faʻaʻite i te taʻata i te ʻevaneria. E tē vai atoʻa ra hoʻi terā manaʻo e hōʻē mau ʻohipa i tupu i roto i te tunato i terā mahana, e tē nā ʻō ra te haʻapiʻiraʻa ē, mea rahi paha te ʻohipa i tupu i roto i tō tātou oraraʻa, i roto ānei i te tunato, i roto ānei i te vāhi tā tātou e faʻaea ra, eʻita paʻi e moʻehia ia tātou nō te mea ʻua riro te reira ei arataʻiraʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, e ʻo tē tūraʻi ia tātou ʻia tāmau i te faʻaroʻo i tō tātou Atua, ʻia vai noa i roto i te parau mau. E te vāhi faʻahiahia atoʻa tā tātou i tuatāpapa mai, te ʻohipa tā tātou e nehenehe e rave i te mahana tāpati. Tā tātou e nehenehe e rave i te mahana tāpati. ʻEiaha paʻi nō te mea parau e tāpati teie mahana e hoʻo atu ra i te ʻohipa, terā rā, tē vai ra te ʻohipa i faʻanahohia e nehenehe nō te tautururaʻa, nō te mea, te parau nō te ʻevaneria e parau ia nō te ora. E ʻere ānei? Nehenehe tātou e rave i te reira ʻohipa i te mahana tāpati. E mahana tāpati te mea e faʻahiti ra, ʻua rave atoʻa paʻi Ietu te faʻaoraraʻa i te mau maʻi ïa. ʻIa hoʻi Ietu i te ʻutuāfare o Petero, tē vai ra te mea tiʻa hōʻē vahine, tei roʻohia te maʻi, ʻua ineine atoʻa Ietu nō te faʻaoraraʻa. ʻAita e tapitapiraʻa i te reira vāhi. E muri mai, ʻia tape te mahana, te mahana tāpati, ʻia hope paʻi mahana tāpati te taperaʻa mahana, ʻua haere ïa te mau taʻata e rave rahi nō te ʻimi ïa i te ora i roto ia Ietu. Nō reira, mau parau faʻahiahia roa tā Mareto e faʻahiti mai, nō te ʻevaneria o Ietu Metia. E haʻapiʻiraʻa atoʻa ra nō tātou i teie mahana nei, nō te mea, e au tātou ïa, e hinaʻaro nei te ʻevaneria a Mareto, e faʻaineine te nūnaʻa taʻata i te anotau hopeʻa, te tau hopeʻa, nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. ʻIa ʻite atoʻa te taʻata nei, e hoʻi mai Ietu, taua Ietu nei ïa i bāpetizohia i ʻō ra, e hoʻi mai ā ʻoia. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi. Mau taeaʻe, mau tuahine, mai te peu ē, tei roto ʻoutou, tō ʻoutou mau ʻutuāfare, e tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria. ʻA ʻāpeʻe atoʻa mai i te mau taiʻoraʻa, e nehenehe e hōroʻahia atu te ʻīrava, e nehenehe tō ʻoutou e taiʻo mai. E haere tātou i mua i teie nei poʻipoʻi, nō te mea hōʻē hora nō tā tātou i hōroʻahia mai. Te parau huna o te tāviniraʻa a Ietu. I roto i te Mareko, te pene 1, ʻīrava 35, 39, e taiʻo mai tātou ʻārauaʻe. E aha te mau haʻapiʻiraʻa rarahi aʻe tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i niʻa i te ʻohipa a Ietu i rave na? Nehenehe e taiʻo te mau ʻīrava i te taime, i roto i te Mareko i te pene 1, ʻīrava 34, e tae noa atu i te 39. Tē nā ʻō ra, ʻua faʻaora ihora ʻoia i te taʻata e rave rahi, i tei pohe i te mau maʻi atoʻa e rave rahi te huru, tiʻavaru atura i te mau temoni e rave rahi rāpae. E ʻua faʻaʻore atura ʻoia, e ʻua faʻaʻore atura ʻoia, ʻeiaha te temoni e parau ē, ʻua ʻite rātou iāna. ʻĪrava 35, e ʻaʻahiata aʻera, tiʻa aʻera ʻoia i niʻa i te poʻipoʻi roa, haere atura i te hōʻē vāhi moʻemoʻe, e ʻua pure ihora ʻoia i reira. ʻUa peʻe atura ʻo Timona mā i muri iho iāna. E ʻite aʻera rātou iāna, ʻua parau atura: Tē māʻimi nei te taʻata atoʻa iā ʻoe. ʻUa parau maira ʻoia iā rātou: Mai haere tātou i te mau ʻoire fātata nei, ʻia parau haere atu vau i te pātireia i reira, ʻo tōʻu hoʻi ïa tere i haere mai ai. ʻUa aʻo haere atura ʻoia i roto i tō rātou mau tūnato e ʻati noa aʻe Tarirea, e ʻua tiʻavaru i te mau temoni i rāpae. Mea rahi mau ʻohipa i tupu i te reira taime, ā, ʻaore ānei. E aha paʻi te manaʻo nō tātou ia nei, e māramarama mai nei te nū tō parau. ʻOia, māuruuru, te tahi manaʻo tā hinaʻaro atu, faʻatuʻati mai i roto i te mau ʻīrava, tē ʻite ra paʻi te manaʻo rahi roa, tē ʻite ra tātou, te hinaʻaro o Ietu, maori rā te haereraʻa ʻia faʻaʻitehia te ʻevaneria, te mau taʻata i tā rātou, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te pae hopeʻa, te ʻīrava 38, ʻo tōʻu ïa tere i haere mai ai. E haere mai Ietu nō te faʻaʻite i te ʻevaneria. ʻO vai hoʻi te ʻevaneria, ʻo ʻoia iho. ʻO ʻoia iho. Teie nei, haʻamanaʻo nei tātou i te ʻApotarupo pene 14 e ʻīrava 6, nā ʻō ra, tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava, ʻite atu ra te hōʻē merahi, te mau ueraʻa nā rōpū i te reva nei. ʻIte atu ra hōʻē merahi, te mau ueraʻa nā rōpū i te reva nei, mā te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa ra. ʻAita te ʻevaneria e ʻore ra, ʻaita paʻi tōna e pohe ra. Hōʻē ʻevaneria e vai te tiʻaraʻa, e vai ʻōna, ʻaita ʻōna hōʻē taime faʻaea. Teie taime nei, tei roto tātou i te anotau hopeʻa. Nā roto i te mau ʻohipa e tupu ra, haʻati aʻe teie nei ao, mea pāpū maitaʻi. Teie ʻevaneria terā e faʻahiti i roto i te ʻApotarupo. Tau ʻevaneria nō nei ā, nō Ietu Metia, te Faʻaora, te tumu ïa o tōʻu ïa tere i haere mai ai. Terā tau, ʻua hinaʻaro Ietu e faʻaara i te mau taʻata atoʻa i roto i ʻĪteraʻera, ʻia hoʻi mai iāna ra. Teie atoʻa mahana, teie tau tā tātou e ora nei, nā roto i te ʻApotarupo pene 14, tē hinaʻaro atoʻa nei, taua ʻevaneria nō nei ā, ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa. ʻAita e taui i te ʻevaneria, ʻaita e ʻevaneria ʻāpī. E taua ʻevaneria ra, ʻo tē faʻaʻitehia mai ïa tō te ao nei, i roto i te Tenete pene 3 ʻīrava 15. Hōʻē ʻevaneria mure ʻore, e vai e tāmau, i roto i te ʻApotarupo, nā ʻō ra, e faʻaʻite tō te ao nei, mau fenua atoʻa, mau reo atoʻa, mau ʻōpū atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa. Atoʻa. Nō reira, ʻaita e taui, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, te ʻevaneria tā Mareko i pāpaʻi mai nō Ietu Metia, e vai tāmau ʻoia, i te mahana atoʻa, e tae noa atu tō Ietu hoʻiraʻa mai. Nō reira, mea faufaʻa rahi nō tātou, ʻia tuatāpapa, ʻia heheu, e aha rā tā te ʻevaneria tā Mareko e hinaʻaro ra i te faʻaara mai iā tātou, nō te uʻi tā tātou e ora nei. E faʻaineineraʻa i te hōʻē pupu taʻata nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Paraparau ïa terā merahi mātāmua, ʻite atu ra i te hōʻē merahi te mau ueraʻa nā rōpū i te reva. E ʻere ānei, e ʻere te reira e rāveʻa tā tātou i teie mahana, tē nā rōpū ra te ʻevaneria i te reva, i te haere atu i te fenua Marite, te fenua Farāni, hana atu, e ʻere ānei. ʻĀreʻa i terā mahana i haʻamata Ietu, tē nā ʻō ra Ietu ē, e haere ana nā terā mau mataʻeinaʻa, e haʻamata i te faʻaʻite i te ʻevaneria. E ʻere ānei te mea nehenehe. ʻUa rave ʻōna i te ʻohipa tāna e au ʻia rave i tōna anotau. Voilà. ʻUa haʻamata riʻiriʻi noa mai, e piti e te mea rā, e tē nehenehe tāpeʻa vau, e tē nehenehe māmū vau, e au ʻia faʻaarahia. Nō reira, haʻamāuruuru tō tātou te Atua. ʻUa ʻite te Atua, teie mahana, e hia rahiraʻa miria taʻata i te fenua nei, ʻua hōroʻahia mai mau rāveʻa roro uira, nō te faʻaʻohiparaʻa, nō te faʻaʻite atoʻa i te ʻevaneria nā roto i te reva nei. ʻUa tupu mau rā te parau i te ʻApotarupo. Te hōʻē merahi maueraʻa nā rōpū i te reva nei. Te ʻevaneria teie mahana, mau vāhi atoʻa, tei ʻō nei tātou poroporo ai, tē faʻaroʻo atoʻa mai ra tō rāpae mai i Pōrīnetia. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua, e ʻia tupu, ʻia mana te parau a te Atua, i faʻaara mai i roto i te māramarama. E mea rahi te mau hiʻoraʻa tā Ietu i faʻaʻite mai ia tātou. Tōna noa, teie noa hepetoma tā tātou i ʻite ra, e aha, tē piʻi ra ʻōna, ʻa peʻe mai iāʻu. E ʻere ānei. ʻUa haere ʻōna e faʻaora, ʻua haere ʻōna i roto i te tūnato, nō te haʻapiʻiraʻa. E teie mahana, e aha terā parau moʻe i roto i tāna ʻohipa, e manuia ai tāna ʻohipa. ʻO te mea ia, e au ia tātou ʻia rave i te mau mahana atoʻa. Tē nā ʻō ra, ʻaʻahi ata, haere atu ra, ʻaita ïa i ao atu ra. Tē vai pōuri noa ra, ʻua haere ʻōna nō te pure. ʻOia mau, tuahine mea Clarita, terā ia roto i te ʻīrava 35, e Mareto, pene 1, ʻīrava 35. E ʻaʻahi ata aʻera, tiʻa aʻera ʻoia i niʻa i te poʻipoʻi roa. Haere atu ra i te hōʻē vāhi moʻemoʻe, e ʻua pure ihora i reira ra. ʻIa tuatāpapa hohonu atu ā tātou te ʻevaneria a Mareto, mai te mea ra, teie te hōʻē rāveʻa pūai, e noaʻa ai te itoito o te mana i roto ia Ietu Metia, nō te raveraʻa i tāna tāviniraʻa. E ui paʻi ia tātou, e tamaiti hoʻi ʻoia nā te Atua, tei roto hoʻi ʻōna i te parau mau, ʻaita ʻōna hōʻē hara noa aʻe, e au ā ia iāna ʻia pure. Mai te peu rā paʻi ē, tē pure ra Ietu, tē faʻaʻohipa ra ʻōna teie rāveʻa nō te pure. ʻIa ani ra i tōna metua e tauturu mai iāna i roto i tāna tāviniraʻa. E aha atu tātou. E aha atu ā paʻi ia tātou i teie mahana. Haʻafaufaʻa ʻore ānei, ʻaore rā e māmā noa ānei ia tātou te parau nō te oraraʻa pure. Mai te peu hiʻo tātou ē nō te mea e tamaiti ʻōna nā te Atua. E ʻite ānei e pure? Mea rahi te mau hiʻoraʻa. Mai te peu ē tō tātou metua e ʻorometua, ʻaita tātou e nehenehe e faʻaʻite i te hiʻoraʻa maitaʻi, e ʻere ānei? Mai terā rā, terā te fifi i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana. E ʻere ānei? ʻOia, ʻo Ietu, tē nā ʻō ra, hinaʻaro Ietu, iāna i piʻi i te mau pipi ē, ʻa peʻe mai ia e faʻariro ia ʻoutou, e ravaʻi taʻata. E au ia iāna ʻia faʻaʻite, e aha te rāveʻa, ʻia riro mai ai te mau pipi, e ravaʻi taʻata. Faʻaʻite ʻōna, e au ia ʻia purehia, e au ia ʻia aʻohia, ʻia paraparau i te tūnato, e au ia faʻaorahia, e au ia rave i te ʻohipa maitaʻi nō te mau taʻata atoʻa e haʻati mai, haʻati mai ra iāna, ʻo te mau rāveʻa, ʻo te pure ia. ʻAita tā tātou e rāveʻa, e ʻaita tātou e taeaʻe Sam, tuahine Mami Ana, i roto i tō tātou oraraʻa, franchement, parau mau, e nehenehe ānei tātou e ora, ʻeiaha e pure? I roto i tō tātou oraraʻa paʻi i teie mahana paʻi, enfin, i roto i tō tātou oraraʻa teretitiano. E nehenehe ānei tātou e ora ʻeiaha e pure? ʻIa manaʻo nei vau, ʻaita paha. Mea faufaʻa roa pure, nō te mea ʻua hōroʻa mai Ietu teie hiʻoraʻa ia tātou, ʻia rave atoʻa tātou i terā taʻahiraʻa, e ʻere ānei? ʻOia, ʻoia, ʻia tuahine Ana, mea, ʻia hiʻo nei rā tātou te taʻata, e nā hoa paʻi taʻata. Ei, te mea te pae i terā tupuna, tē ora noa ra rātou. Mea, nō reira tā tātou hiʻoraʻa. Tē hiʻo ra ānei tātou te faufaʻa, te ora tā te Atua i hōroʻa mai. Ora noa ai tātou, te aroha o te Atua, tē parau ra i roto i te Mataio, tē faʻahiti nei ʻoia te mahana, rā. Mahana e hiti mai ra. Nō te feiā maitaʻi, e nō te feiā ʻino atoʻa. ʻAita te Atua e pipiri, mea e tae mai ra te hōʻē mahana, te parau nō te haʻavāraʻa, e fā paʻatoʻa tātou i mua i taua haʻavāraʻa ra. Hiʻo atu ai tātou ē, teie mahana tāʻu e ora nei, tē hiroʻa ra ānei vau te mau maitaʻi o te Atua e hōroʻa mai ra i te mau taime atoʻa. Mai te peu ē, ʻaita tātou e hiroʻa ra, ʻaita e taui ra, ʻaita e taʻa ʻē ra te feiā parau te mahana, ʻaita e taʻa ʻē ra te ora ra te taʻatoʻaraʻa. Mai te taime ra e tae mai te mau fifi, i reira, hiʻo tātou tō te ao taʻatoʻa nei e ʻimi i te pure. Hōʻē hiʻoraʻa, mau taime e maʻiri aʻe nei ā, ʻia tupu paʻi terā mau mataʻi rorofaʻi. Nā roto te rātio, ʻaita e taʻata i te pure, e pure anaʻe tē ʻitehia, e faʻataehia, nō te mea tei roto i te ʻati. I roto noa i te taime ʻati tātou e pure ai, e te taime ʻoaʻoa ra, ʻaita tātou i ʻite te haʻamāuruuru i te Atua, nō te mau maitaʻi e hōroʻahia mai. ʻIa hiʻo anaʻe tātou, mea rahi te mau hiʻoraʻa i roto i te Pīpīria, i roto i te Faufaʻa Tahito. Hōʻē, te mau hiʻoraʻa. ʻUa, tē nā ʻō ra, pauroa te mau vāhi tā ʻAperahama i haere ra, e pūpū ʻōna i te tūtia. Teie te auraʻa, tē vai ra terā ʻatiraʻa i rotopū iāna, e te Atua, e tōna Atua, ē? I haere anaʻe mai tātou, tē hiʻo anaʻe tātou, perofeta Taniera. Tō rātou oraraʻa i roto i Papuronia. Haʻamanaʻo ra tātou hou ʻo Taniera hurihia i te tāʻāpu o te riona, tē nā ʻō ra, E toru taime i te mahana, ʻite ʻōna e tātou i roto i te Taniera i te pene 6. Tē nā ʻō ra e toru taime i te mahana e haere ʻōna. E ʻiriti ʻōna i tōna ʻōpani, tōna mea haʻamāramarama, e roʻo nei, poʻipoʻi e pure ʻōna, e tuʻu tōna turi i raro e pure, te avatea e te ahiahi. I te mea e roʻohia mai ʻōna e terā mau feiā, tē riri ra iāna, haʻavāhi atu nei i te ʻāpoʻo o te riona. Mai te peu e ʻua ora mai na tēnā mau taʻata. Nō te mea, ʻua nā roto atoʻa i te pure. ʻAita paʻi, y a pas de secret, ʻaita paʻi e mea, e mau taʻo, ʻaita tā tātou e mea, e ʻohipa, e huri ʻō, e huri ʻō, e huri ʻō, e pure, ʻo Ietu iho ʻua pure. Nō te mea, ʻeiaha paʻi te mea tino tātou e ʻite e te vera tō tātou Atua, nō te pāruru ia tātou, te mau taime atoʻa, haʻamata i tō tātou oraraʻa, nā roto i te pure i te poʻipoʻi, nā roto i te, ʻua ʻite au i te mataʻata tō tātou oraraʻa, ʻaʻahiata roa faʻaineine nō te haere i te ʻohipa. E ʻere ānei? Tē nā ʻō ra nei ʻaʻahiata, te ʻaʻahiata ra, tiʻaraʻa Ietu nei haere pure, haere vāhi moʻemoʻe nō te pure. Tē nā reira rā ānei tātou i roto i tō tātou oraraʻa? ʻOia. E uiuiraʻa terā i roto ia tātou tātaʻitahi, e? E nō reira, mea faufaʻa rahi i roto o terā taʻo, e? Terā paʻi taʻo. E ʻaʻahiata aʻera, tiʻa aʻera ʻoia i niʻa i te poʻipoʻi roa, haere atu ra i te hōʻē vāhi e pure. Haʻamataraʻa nō te hōʻē mahana e hiti mai ra, te hōʻē mahana ʻāpī e hiti mai ra. ʻĀmene. Te ʻohipa mātāmua tā Ietu i rave, te ʻaʻahiata. E mea ra, te tataiao ra. Tei roto nei ā, te haere ra Ietu e ʻimi i te hōʻē vāhi nō te pure. E aha, roto i te mau pāpaʻiraʻa ʻevaneria, e taime te Ietu e ʻimi i terā ʻatiraʻa ʻōna e tōna metua. E aha te faufaʻa, nō te aha paʻi te ʻaʻahiata roa. Te tahi mau taime nei, mai te peu e, ʻia haere anaʻe mai, ʻia haere mai, hora 6, hora te ʻāvaʻe, hora 7, ʻai, ʻua rahi atu mau ʻohipa i te faʻanahohia. Mai te ʻaʻahiata roa, taime hau, taime tei roto noa ia te fenua nei, i roto i te marū o te hōʻē mahana ʻāpī, ʻaita te māniania i rahi roa atu ra, ʻaita te paʻi o te rete nei, ʻua haere Ietu e ʻimi ʻōna te taime pureraʻa. Nō reira, terā ʻatiraʻa i roto i te Atua, taime faufaʻa rahi roa, e mai te mea ra te problème ʻevaneria, nō reira mai te pūai e te mana o Ietu i roto i tāna tāviniraʻa, terā ʻatiraʻa i te metua. E aha atu ā paʻi ia tātou. Haere atu te mau pipi e ʻimi iāna. Tē nā ʻō ra ʻīrava ē, ʻua ʻite te mau pipi tei hea ra ʻōna, e tē pure ra ʻōna. E ʻere ānei. Faʻaʻite ra e hiʻoraʻa te reira, ā? ʻOhipa mātauhia te reira Ietu. Nō te pure. ʻUa riro ānei te reira atoʻa. Nō tātou, nō tātou i teie mahana, tē faʻariro ra ānei tātou i te pure, e mea faufaʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Te tahi taime, te tahi taime, te rū nei tātou haere roa i te ʻohipa, e ʻaita e taime nō te pure. E hiʻo na vau te tahi taime, tē nā ʻō ra paʻi, i roto paʻi te roaraʻa o te ʻevaneria a Ietu. ʻUa ʻitehia hōʻē taʻata pure teie. ʻUa riro ānei te pure hōʻē mau tāviri, hōʻē tāviri nō te mana o Ietu i roto i tāna tāviri. I roto i tāna tāviriraʻa. ʻUa riro ānei te pure, mai te hōʻē mau hiʻa tāviri. Mau feiā tātou, ʻua mātau tātou i te haere i te pureraʻa, i te taiʻo i te Pīpīria, mau feiā, nehenehe tātou e parau mau feiā faʻaroʻo. Haʻamanaʻo vau ē, ʻia reva anaʻe mātou i te hōʻē fenua taʻa ʻē atu, tē parau ra tō mātou metua tāne ia mātou ē, ʻeiaha nō te mea e fenua taʻa ʻē tātou, ʻaita tātou e pure. E moʻehia paʻi te Atua i ʻō mai. I roto i te tere o te manureva, mea pure noa. ʻIa tāpae anaʻe te ʻohipa mātāmua e haere atu i te vāhi, i reira mātou e haere atu e tae ra atu ā vaiiho tō mātou taiʻa, nō te pure, nō te haʻamāuruuru i te Atua. E ʻere paʻi nō te mea, ʻua taui tō tātou fenua ē, ʻaita tātou e nehenehe e pure. Tē nā ʻō ra tō mātou metua tāne, au contraire, e ʻua anaʻe atu ā i te pure nō te mea, vāhi taʻa ʻē teie vāhi, ʻaita tātou e mātau i te mau taʻata, ʻaita mātou i te huiraʻatira i teie vāhi, on sait pas à qui on a affaire, e au te pure ʻia rahi atu ā, e ʻere ānei. E mea pāpū mai te tuahine Clarita, nō te mea, te Atua, e ʻino paʻi ʻōna, nō te mea taʻata Tahiti tātou ra, e pārahi noa paʻi ia te Atua i Tahiti nei, e haere atu i ʻō mai ra. E nō reira te faufaʻa rahi te parau nā te Atua, i roto terā ʻīrava i te ʻApotarupo, i te Atua te hōʻē merahi ʻaueraʻa nā rōpū i te ao nei. Te reva nei. E, mā te ʻevaneria i te vairaʻa ra, e faʻaʻite ra i tō te ao nei. Te mau fenua atoʻa, te mau reo atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa. ʻAita hōʻē tuhaʻa fenua i ʻerehia. Haere atu ā ʻoe i Marite, haere atu ā ʻoe i te fenua Tinitō, haere atu ā ʻoe i Papua mā. Te Atua atoʻa te faʻatere ra, te mana i reira. E ʻere teie Atua i tāʻotiʻa-noa-hia e Pōrīnetia nei. E ʻaore rā, i te fenua Tinitō ra, ia Buddha, ʻua tāʻotiʻa-noa-hia paʻi ʻōna i mea i fenua Tinitō. Mai te fenua a Tiuta, mai les Juifs, Iteraera mā. Teie nei, tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra, e Atua ʻoia e ʻati noa aʻe teie nei ao. Nāna te ao nei e tō te raʻi atoʻa ra, e ʻohipa ia nā tōna rima. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou haʻamoriraʻa i te Atua, e ʻita ʻōna e moʻe, ʻaita atoʻa e tāpuniraʻa. Te mau vāhi atoʻa e ʻite mai te Atua. Hoʻi anaʻe te Atua ra, hōroʻa anaʻe tō tātou taime, e ani te Atua e tauturu, ʻia nehenehe tātou ʻia itoito. Roto i tō tātou tere teie mahana te ʻoaʻoa ra. E faʻaara mai ra te Pīpīria i muri nei, tē vai ra te tahi fifi e tae mai. I roto i te parau nō te pure, te haʻapiʻiraʻa, paʻari mātou i roto i te hōʻē oraraʻa teretitiano, ē. Te parau paʻi tō mātou metua tāne, tē vai ra te pure i roto i te ʻĒtārētia, i te fare pureraʻa. E pure paʻi te mau taeaʻe, mau tuahine, tē vai ra te pure hōʻē noa e piti ʻaore e toru taʻata, mea tē vai atoʻa ra te pure ʻo ʻoe anaʻe tō ʻoe Atua, ʻia hoʻi ʻoe i tō ʻoe piha, ʻeʻere ʻoe pure e faʻaʻite i te Atua e aha rā tō ʻoe mau manaʻo. Te pure ʻere paʻi ia te mea nō te mea, ʻua pure i roto i te ʻĒtārētia i te mahana, ʻua ʻite hoʻi te reira, e pure faʻahou. ʻEʻere mai te reira. Te parau roa, ʻeʻere mai te reira. E haʻamanaʻo mai te ʻoto ʻia tāmāʻa anaʻe mea pure. ʻIa haere anaʻe i ʻō mea pure. Mea pure te mau vāhi atoʻa. Nō reira, te pure, te pure atoʻa, e nehenehe tō roto mahana tāpati anaʻe. E mai tā tātou i ʻite ra roto i tā Mareko pāpaʻiraʻa, ʻua tupu na te pāpetitoraʻa a Ietu, e nehenehe mahana tāpati. ʻAita i faʻaʻite mai mahana, e muri mai ʻua haʻamata, ʻua haere ʻoia i mētēpara. Te reira mau taime, tē ora noa atoʻa ra Ietu i roto i te pure, ʻia haere mai rā ʻoia i roto i te tūnato, te tahi ïa faʻanahoraʻa, pāpū maitaʻi nō te mahana tāpati. Te reira, e haʻapāpū maitaʻi, mea faʻahaʻamanaʻo mai te ʻoha, ʻua paʻari mātou i te reira oraraʻa, mea nā ʻoe tō mātou pāpā e tō mātou māmā. Haʻapaʻo maitaʻi ïa, e ʻere te Atua e tē pāpū mai ra ʻoe iāʻu, e ʻere pāpū mai ra ʻoe tō ʻoe sau, tō ʻoe fā, e ʻere. Haʻapaʻo maitaʻi te reira, e aha tā ʻoutou mau taʻo, e faʻaʻohipa, e pāpū nei tō tātou Atua. E ʻere ānei? Te ʻevaneria, ʻia maʻiri aʻe te mahana tāpati, tape te mahana. Tē tāmau noa ra Ietu i te ʻohipa, e manuia ai ʻoia i te rapaʻau, te faʻaora i te orahiraʻa maʻi, te mau taʻata e pārahihia e te temoni. Manuia ai ʻoia. Nō te mea, terā noa ʻatiraʻa i roto i te Atua, nā roto i te pure, e manuia ai. E terā parau i roto i te ʻīrava 35, e ʻaʻahiata aʻera. Te poʻipoʻi o te mahana mātāmua. Muri aʻe paʻi te tāpati, tē ora ra ʻōna i roto i te pure, nō mau taime, mau mahana atoʻa, e haʻapaʻo, ʻōmua atu ai ʻoia, nō te rave i tāna ʻohipa faʻaoraraʻa, arataʻiraʻa, e aʻoraʻa, e haʻapiʻiraʻa i te mau taʻata atoʻa, ʻia hoʻi mai iāna ra. Hōʻē ā parau nō teie mahana. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi terā mau ʻīrava. Nehenehe parau ē, ʻua nehenehe paʻi atoʻa te reira e riro mai, e peu mātau atoʻa nā tātou, ā, nehenehe e parau tātou te mau teretetiano. E te nehenehe e ora, e te nehenehe e ora noa, e ʻaita e pure. I te mea, e te nehenehe e ora ʻaita e pure. E pure, tē nā ʻō ra i te Ioane pene, nā, Ruta pene 6 ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, ʻua ao te pō. E pure Ietu. Tē nā reira ai tātou, ʻo reira e 5 noa miniti ʻo te ʻāmene. Tā ʻīrava tā e faʻahiti ra, tē nā ʻō ra, i te reira puʻe mahana tōna haʻapaeraʻa i niʻa i te hōʻē mouʻa. E pure, e ao noa ihora te ruʻi iāna i te pureraʻa atu i te Atua. Nō reira, te oraraʻa pure, mea rahi tōna faʻanahoraʻa, mea faufaʻa rahi rā. E ʻite ʻoe i te reira, te taime e tupu ai te mau ʻohipa atoʻa, e ʻite paʻi ʻoe e aha rā te mau tumu nō te pure tā ʻoe e faʻatae ra. E ʻite ra tātou i te mau taime, tē vai ra te mau ʻutuāfare fētiʻi, ʻia topa na i roto i te maʻi, mau maʻi teimaha, e aha atu, ʻaita te pure e faʻaea noa i roto i te 5 miniti noa. E pure mai te tahi, e nehenehe e pure te hepetoma tāʻatoʻa. Te ʻāmuiraʻa i roto i te pure, nō te hōʻē taeaʻe, te hōʻē taʻata tupu, tē topa i roto i te maʻi. I te mea ra i teie mahana, ʻua iti roa te reira faʻanahoraʻa. Te faʻanahoraʻa o te pure, tē vai ra paʻi te pure nō te tāparuraʻa i te Atua, tē vai ra te pure nō te haʻamāuruururaʻa i te Atua, tē vai ra te pure nō te mea aniraʻa i te Atua ʻia parahi mai, nō te ʻimiraʻa ʻoe hōʻē ʻohipa, e ʻere ānei, nō te reira Ietu i nā ʻō i tāna mau pipi ē, mea nā ʻō nei, mea nā ʻō ʻoutou e pure. Te tuhaʻa mātāmua, e ani tō tātou e haʻamaitaʻi i te Atua, ʻo tē ani atu ai, ʻo te faʻahoʻi faʻahou, teie nei te peu o te pure, nō te faʻahoʻi faʻahou te haʻamaitaʻi i te Atua, nō te haʻamāuruuru. ʻUa pāhono mai te Atua, ʻaita i pāhono mai, tē nā ʻō ra, tē ʻō nei tātou i te puta, pāpaʻihia e te mau feiā mea tuatāpapa Pīpīria, tē nā ʻō ra, mai pū e, ʻua nā ʻō nei mai te, mea ʻaita te Atua i pāhono mai iāʻu i tō ʻoe hinaʻaro, E pāhonoraʻa hoʻi te reira nā te Atua, tē vai ra, e pāhono mai hoʻi te Atua. ʻIa paʻi, e parau atu e te Atua, te taeaʻe hinaʻaro, e ʻere ānei, tē nā ʻō ra hōʻē ʻorometua i Fiji, i Fulton, tē nā, ʻia faʻaʻite ʻoe i tō ʻoe manaʻo i tō ʻoe Atua, vaiiho ʻoe i te Atua ʻia pāhono mai iā ʻoe. ʻO te Atua anaʻe tē ʻite i te mea maitaʻi aʻe nō ʻoe. E ʻere ānei. Mai te peu paʻi te tahi taime e, tē pure nei paʻi tātou, ʻaita paʻi tano ra i te hinaʻaro o te Atua. E ʻaita te tahi taime, tē pure ra tātou, e tē hinaʻaro atoʻa ra tātou ʻia pāhono ʻoiʻoihia mai. E aha paʻi tō tātou manaʻo i terā taime? Taeaʻe Anselme. Te hinaʻaro o te taʻata. Nō reira, ʻia feruri tō tātou parau nō te pure. Mai te mea ra tātou te taʻata nei, e ani tātou i te Atua, e pāhono mai. Mai te mea ra i roto i te reira faʻanahoraʻa, nā ʻoe ia e faʻatere atu ra i te Atua. ʻĀreʻa rā, ʻia ʻite anaʻe tātou. E te Atua i pāhono mai, ā? E te Atua i pāhono mai, mai tāʻu i ani atu ra. Te reira ānei, ʻo vai hoʻi vau nei, e taʻata hara noa e faufaʻa ʻore. E roto i te rēpera o te hara. Teie nei, nā tātou ia e faʻaue i te Atua mana hope. ʻĀreʻa rā, ʻia ʻite anaʻe tātou tō tātou huru faufaʻa ʻore. Teie maʻi rēpera o te hara i niʻa iho ia tātou nei, tē ʻite ra tātou tō tātou mau hiaʻai, tō tātou mau manaʻo paha, ʻia nehenehe e haʻamaitaʻi tō tātou oraraʻa. E tuʻu tātou te reira aniraʻa i mua i te Atua, nā te Atua e pāhono mai. Nā te Atua e fāriʻi mai te mea e au nōʻu i te reira, taua taime ra. Mai te peu te reira mea, te reira mea tāʻu e ani ra, ʻaita i tiʻa i te Atua i roto i te reira faʻanahoraʻa. Nā ʻoe e mārō, hōʻē atoʻa tātou, te tahi hiʻoraʻa paʻi nō tātou i te mau taime, e parau vau nei, i niʻa iho tā tātou mau tamariʻi, ʻaita paha e mea roa. ʻIa tae anaʻe ra i niʻa i te moʻotua. Maraʻa moʻotua paʻi, ʻa hine muri mai. Fātata pauroa te mau feiā paʻari, e fati pauroa rātou i roto i te manaʻo o te feiā ʻāpī. ʻIa ani anaʻe mai terā moʻotua, ʻai, ʻōhie nō Pāpā Rūʻau mā, ʻo Māmā ʻū mā i te hōroʻa. Nē, i niʻa iho tā tātou mau tamariʻi, ʻaita paha tātou nā reira roa e faʻahapa mai. Nō reira, te tahi mau taime nei, ʻaita e tano e peʻe nō te manaʻo o te mau tamariʻi. ʻIa ani anaʻe mai, nō te mea ʻia ani mai hōʻē tamaiti, hōʻē tamariʻi moʻotua e 17 ra tōna matahiti, ʻa pāpā hinaʻaro hōʻē mōtō, ʻa ʻoiʻoi nō ʻoe te hōroʻa. ʻAita tātou nā reira nei, ʻoia atoʻa te Atua, ʻua ʻite mai te Atua, e aha te mea maitaʻi aʻe nō ʻoe i terā taime, terā fifi nō te tātararaʻa i te reira. ʻIa haere i niʻa i tō hinaʻaro. Teie nei hōʻē aniraʻa. E aha, mea nāhea tā tātou faʻanahoraʻa i te pure. E pure ʻāfaro roa ānei tātou i te Atua, ʻaore rā, nā roto ia mea e pure atu ai. Te tahi atoʻa. Te uiraʻa. E ʻere te faʻaʻinoraʻa. Non, voilà, tē nā ʻō ra, e pure ʻāfaro ʻoe i te Atua. E tātou e te Atua, e. Tē hoʻi mai ra vau i terā manaʻo tō ʻoe. E tē vai ra te tahi pae, tē pure ra te tahi nō te pure atu iāna. Tē tano ra terā huru. Te reira tā Ietu hiʻoraʻa e hōroʻa mai ra i ʻō nei, ʻua haere ʻōna e pure ʻāfaro ʻōna i tōna Atua. ʻAita paʻi te mau pipi nā ʻō ra ē, ʻaita paʻi ʻo Taniera, ʻaita tē nā ʻō ra, i roto i te horo Taniera i tōna mea haʻamāramarama, e ʻua pure atu ra ʻōna i te Atua. E reira, ʻaita te mau pipi pihaʻi iā Ietu i nā ʻō ē, Ietu, nehenehe ʻoe e pure atu i te Atua ē, te reira te mea tā mātou e hinaʻaro ra. E ʻere ānei. Mau haʻapiʻiraʻa anaʻe ā teie nō tātou, i roto i tō tātou oraraʻa, e pure ʻāfaro tātou e te Atua. I te Atua ra. Tē nā ʻō ra paʻi terā pure tā Ietu i haʻapiʻi i tāna mau pipi ē. E tō mātou Metua i te ao ra. ʻAita roa ia ʻōna, ʻaita roa Ietu i haʻapiʻi mai ē, e nā roto mai ʻoe ia mea te pure e ani atu ai i te Metua. Te reira manaʻo ra, ʻaita ia tō roto. E pure ʻāfaro rā mai teie tā tātou e ani nei, e pure ʻāfaro rā e tō mātou Metua i te ao ra. ʻIa raʻa tō ʻoe ra iʻoa. ʻIa tae mai tō ʻoe ra hau. Te reira te pure faʻahiahia roa tā mātou i haʻapiʻihia, tō mātou neʻineʻiraʻa e tae roa mai teie mahana. Teie mahana ʻua rahi mau haʻapiʻiraʻa i hōroʻahia mai e Ietu, e mea nāhea tā tātou ia pure nei. Tē vai ra te tahi pure i te pāhonohia mai, tē vai ra te tahi pure e pāhono mai te Atua. Tē vai ra ānei te pure e nehenehe e faʻaora te taʻata. Voilà. Tē vai ra te mea, terā rā, ʻeiaha tātou, ʻeiaha paʻi tō tātou manaʻo, e pure tātou i te Atua. I roto i tā tātou pure, tē pure atoʻa ra tātou nō mea, nō mea, nō te mea, tē pure ra tātou mai te pure ʻāfaro roa tātou i te Atua. E ʻere ānei, taeaʻe Anselme? ʻOia, mea pāpū maitaʻi, e parau nō te pure, tē vai ra te pure nō te taʻata tātaʻitahi. E te taʻata tātaʻitahi, e ʻōna i ora te hōʻē oraraʻa pure. Teie nei, tē vai atoʻa ra te taime, e ʻāmui tātou nō te tahi tuhaʻa ʻohipa. Teie nei, tē vai ra te tiʻa e arataʻi ra te reira ʻāmuiraʻa, te reira faʻanahoraʻa pureraʻa. Tē ʻāmui ra ia tātou, i roto i te manaʻo hōʻē, nō te tāparuraʻa i te Atua, i te tahi ʻohipa, e te tahi rāveʻa tā te Atua nehenehe e hōroʻa nō te tauturu ia tātou. E i roto i te mahana tāpati, tē haere nei tātou i te fare pureraʻa, e tē vai ra te mau pureraʻa e faʻanahohia. I roto ia i te tuatāpaparaʻa i parau nā te Atua. ʻIa nehenehe ia te arataʻi, te ʻorometua e arataʻi ra i te reira putuputuraʻa, te reira ʻōroʻa pureraʻa. ʻIa ani te tāparu a te Atua, ʻia haʻamāramarama ia tātou i niʻa i te parau mau tāna e hōroʻa mai. ʻIa nehenehe te taʻatoʻaraʻa, ʻia ʻite atoʻa. Nō reira, mea rahi te faʻanahoraʻa i roto i te oraraʻa pure, e tē ʻite ra tātou ia Ietu atoʻa te tahi taime, e ruru mai ʻōna tāna mau pipi haʻati aʻe iāna, e faʻaitoito ʻoia nā roto i tāna mau parau faʻaararaʻa, parau aʻoraʻa, e muri aʻe e faʻaotihia te pure nō te taʻatoʻaraʻa. Nō reira, mea rahi paʻi te faʻanahoraʻa nō te pure, ā, teie nei, tē vai nei rā terā pure faufaʻa rahi roa atoʻa nō te taʻata tātaʻitahi, roto i tō tātou haereʻa, tō tātou ʻatiraʻa i te Atua, ʻo ʻoe, e te Atua. Tā tātou e ani ra, tā tātou e haʻapiʻiraʻa tāpati nā ʻō ra, mai te peu paʻi ē, ʻua rave Ietu i te taime nō te pure. Te pure. E aha te huru tātou, e tēnā ʻō ra, e hia taime tātou e pure nei i te mahana. Tē vai tāmau noa nei tātou i roto i te pure, tē vai tāmau noa nei tātou i roto i te pure, e aha paʻi te hiʻoraʻa tā Ietu i hōroʻa mai nei, e aha paʻi te reira hiʻoraʻa, ʻua riro e hiʻoraʻa nō tātou, e aha te haʻapiʻiraʻa e noaʻa mai nō te reira huru tō Ietu. ʻO Iehova, tauturu fātata i roto i te ʻati, ā. Teie nei, te tahi paʻi taime, tē ʻere tātou ʻia topa roa i roto i te ʻati i te pure. Mai te peu e oraraʻa mātauhia, e ʻatiraʻa pāpū tō tātou i te Atua i te mau taime atoʻa. Taime tātou e fifi ai, ʻua ʻite te mau i te Atua taime e fifi ai, mea ātea ana tātou i te Atua. Te auraʻa ra, e haʻafaufaʻa ʻore paha tātou terā oraraʻa pure i roto i te Atua. ʻUa ātea roa tātou i te Atua. Teie nei, ʻia fifi ra, e ʻimi i te Atua. ʻUa ātea roa ʻoe i teie nei. Te haʻapiʻiraʻa e nehenehe e noaʻa mai atoʻa ia tātou i roto i te, tā Ietu paʻi e parau, tē nā ʻō ra, haere mai ra te mau pipi i reira, ʻite atu ra rātou ia Ietu, tē pure ra. E muri iho, tē oti ra te pure a Ietu, tē nā ʻō ra Ietu, mai ra e haere atu i te reira mea mataʻeinaʻa, i te reira ʻoire. ʻUa riro atoʻa e haʻapiʻiraʻa nā tātou, ʻite paʻi tātou e nehenehe e rave noa hōʻē ʻohipa, nā niʻa iho i tō tātou manaʻo. Mā te ʻore e ani i te Atua ʻia ʻāpiti mai i roto i te ʻohipa tā tātou e rave ra, ʻia nehenehe te manuia ʻia noaʻa mai. Tē nā reira ra hoʻi, tē nā reira hoʻi ʻia pure anaʻe tātou, mai te peu e piti, e toru tātou, te piʻi iho atoʻa te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe ʻōna e arataʻi ia tātou, te vāhi tā tātou e haere ra. Mai te peu paʻi mai terā tā ʻoe e parau ra, e pure tāmau noa. E pure ʻoia, nō te mea, e tāmau noa Ietu i te pure, e pauroa te taime, terā tā tātou e hiʻoraʻa i te Metia. Nō te mea, ʻua hōroʻa mai ʻōna terā hiʻoraʻa nō tātou, e rave atoʻa tātou terā taʻahiraʻa, e ʻere ānei. ʻIa, ʻia. E mau terā te Atua, ʻaita paʻi ʻo Ietu, mai tā tātou e ʻite ra. Tē vai ra, Ietu tē ʻite ra te feiā ʻāʻau tātarahapa. I roto i teie pene parau nei, tē ʻite ra tātou parau nō terā mau tamariʻi e taperaʻa te mahana, ʻāfaʻi mai rātou i tō rātou maʻi. Teie nei, ʻua ʻite rātou, i hea rātou e ʻimi ai te tauturu. Nō te mea, ʻua ʻite rātou te ʻohipa tā Ietu i rave. Tā rātou paʻi faʻaroʻo i terā mahana tāpati. Teie nei, ʻia tape te mahana, ʻua haere mai rātou fārerei ia Ietu. ʻIa nehenehe tātaʻihia tō rātou mau fifi. E ʻua rave Ietu i te reira. Te au atoʻa ia tātou ʻia ʻite, mai te peu paʻi ʻaita ʻua ʻite ia Ietu. Mai te mea hōʻē ʻaita ʻua ʻite ia Ietu. E nehenehe ānei ʻoe e faʻaitoito i te hōʻē taʻata e haere ia Ietu ra? ʻĀreʻa rā te tahi taime te taʻata nei, ʻia ʻite nei hōʻē rāveʻa manuia terā taʻata ʻō, pauroa tātou e arataʻi i te taʻata i niʻa i te reira. Haere, tē vai ra te parau nō te tahuʻa, ʻa haere terā tahuʻa ra, haere. E ʻo Ietu te tahuʻa rahi, tē nehenehe nō te rave, nō te fafau mai tāna ora, tāna hāmaniraʻa maitaʻi i te taʻata nei, ʻaita tātou e arataʻi ra te taʻata ia Ietu ra. E te rahiraʻa te taime tō tātou manaʻo, tei niʻa iho noa tō tātou mau maʻi i te pae tino. ʻĀreʻa rā i te maʻi i te pae vārua, ʻo Ietu anaʻe tē nehenehe e tātaʻi. Tē arataʻi ra ānei, tē faʻaʻite ra ānei tātou te taʻata, ʻo Ietu tē nehenehe e tātaʻi tō tātou oraraʻa pae vārua. Nō te mea, mai te mau taʻata tē nā ʻō ra rātou ē, ʻua ʻite te Atua e aha paʻi tā ʻoe hinaʻaro ra. Nā ʻō atu ra ē, tei ʻō e rave te Atua i tāna tuhaʻa, e tā ʻoe tuhaʻa. E aha tā ʻoe tuhaʻa? ʻUa ʻite te Atua, ʻa hiʻo nei ia Ietu te faʻaoraraʻa ia Rātaro. Tē nā ʻō atu ra Ietu ē, ʻaore tō faʻi tātara. Tā ʻoe tuhaʻa nā te taʻata, e ʻore nei tuō e haere mai rāpae au. E aha tā ʻoe tuhaʻa ʻia rave? ʻUa rave te Atua i tāna tuhaʻa, e rave atoʻa tātou i tā tātou tuhaʻa, e ʻere ānei? E pāpū maitaʻi, e te tuhaʻa, mai tā Ietu paʻi e parau ra, e arataʻi ra i tāna mau pipi. Te tuhaʻa, i muri aʻe tōna pureraʻa i terā ʻahiata. Tē nā ʻō ra paha mau pipi, ʻei, e ʻere ïa te mau feiā maʻi, nā ʻō ra Ietu mai tā, tē vai atu ra ïa te taʻata, e au ʻōna ʻia haere atoʻa e fārerei, ʻia faʻaʻite atoʻahia ia rātou te parau nō te ora. E tae mai i roto i terā ʻīrava i te 38, ʻo tōʻu ïa tere i haere mai ai. Nō reira, terā tere tō Ietu nō terā mahana, rātou i terā ra tau. Taua tere noa nei ā, tē poroʻi atoʻahia ra tātou te taʻata nei, ʻia faʻaʻite te ʻevaneria. Tō tātou e tere atoʻa i te fenua nei, e ʻere ānei? E ʻohipa mitionare. E ʻere noa nō te tātaʻiraʻa i te maʻi pae tino o te taʻata nei, e ʻaore atu mau taʻata tei pārahi te vārua temoni i te fenua nei, mea e tere tātaʻi atoʻa ra, faʻaʻiteraʻa i tō te ao atoʻa nei, haʻati ai tātou, tē vai ra Ietu nō te tātaʻi i tō tātou oraraʻa pae vārua. Pae vārua. E ʻia hoʻi anaʻe mai Ietu, nō te faʻaora atoʻa ia rātou, terā oraraʻa pae vārua, mau ʻai, e feruri ra paha tātou mea taupupū, e aha paʻi te oraraʻa pae vārua. Mea, te oraraʻa pae vārua, terā ʻatiraʻa i roto i te Atua, e ʻitehia i te pae hopeʻa, ʻo vai rā tā tātou e tiʻaturi, ʻo vai tā tātou e haʻamori, e ʻo vai tā tātou e peʻe ra. Teie mahana, pauroa taʻata parau, mea e faʻaroʻo tātou, tiʻaturi rātou, ʻoia mau. Mea, ʻia tae rā paʻi i te pae hopeʻa, i hoʻi mai Ietu, tei hea vau te vairaʻa, tei hea terā taʻata te vairaʻa. E au rā te taʻata teie mahana nei, ʻia arataʻihia te pae vārua, nō te mea ʻo Ietu te mana hope e ʻaita atu. E tē faʻapāpū mai te reira Ietu, i roto noa i te tahi mau tautau, i te nā, te tumu tere ra o tōʻu tere. I hea? I terā, te mea, i terā ʻoire, ʻaore i te fenua nei. Nehenehe tātou e parau te tumu o tōna tere i te fenua nei, nō te haere faʻaʻite i te ʻevaneria, tōna parau i te mau taʻata atoʻa. Nō reira, e tūʻati ra te ʻevaneria Ietu Metia tā Mareko i pāpaʻi, i niʻa i te parau poro o te ʻApotarupo. E te parau poro i roto i te ʻApotarupo, nā merahi e toru. Te faʻaararaʻa hopeʻa te reira, tā te Faʻaararaʻa rū, mea rū paʻi. Faʻaararaʻa rū, e faʻaararaʻa hopeʻa te reira. Hou te parau nō teie nei ao e faʻaotihia ai. Faʻaʻite te ʻevaneria, e tupu te mea te haʻavāraʻa, e tupu te hoʻiraʻa mai o Ietu. Te reira mau vāhi tāpeʻa nō tātou nā tātou nei. ʻEiaha rātou e ʻite, mai tā ʻoe e faʻahiti ra i te hepetoma, ʻeiaha e tae i te hopeʻa nā mea, ʻua ʻite ʻoutou, ʻaita rā ʻoutou e faʻaara mai. Te mea, te faʻaara nō hea ra, te poroporo nō hea ra, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here. ʻA hoʻi i roto i te parau nā te Atua, ʻa taiʻo ʻoutou iho. E ani te tauturu a te Atua, nō te mea ʻua fafau mai Ietu Metia, mea maitaʻi aʻe vau ʻia hoʻi atu nei i te raʻi, e nāʻu e pure i te Metua, e nāʻu e tono mai te Vārua Maitaʻi, e faʻaʻite mai e aha rā te mau parau. E te tahi atoʻa mea faufaʻa rahi roa nō tātou pāʻatoʻa, nā te Pīpīria hoʻi e pāhono i tāna uiraʻa. Te uiui ra paha tō tātou manaʻo, tuatāpapa i te Pīpīria, tē vai ra te pāhonoraʻa i roto. E te tahi parau faʻaara hopeʻa roa, ʻino terā ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa. Tā te merahi maʻu e nā rōpū te reva nei. Tau ʻevaneria nei ā, ʻaita e ʻevaneria ʻāpī, ʻeiaha e haere ʻimi i te ʻevaneria mea ʻāpī, mea navenaveʻa e pāketaʻiraʻa terā pae, e peʻe ia tātou i terā pae. Mea maitaʻi ia terā tari parau, ʻaita ia tātou i te haerehia, hōʻē nā ʻevaneria, ʻaita i taʻa ʻē atu, ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa. Parau nā ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa ra. ʻAita ia tōna hopeʻa ra. ʻAita paʻi e hōʻē puʻe tau, e pae matahiti paha taui. ʻAe, te mau matahiti mau, ʻa taui faʻanahoraʻa. ʻAita e taui ra. ʻEvaneria e tiʻa i te vairaʻa. Roto i te reo farāni, évangile éternel. Éternel. Mai te haʻamataraʻa mai e tae i te hopeʻa, tau ʻevaneria noa nei ā. Tei roto noa ia tātou teie nei ao hara, tau ʻevaneria hōʻē roa ra, te haʻapiʻi, te arataʻi ia tātou, e te aʻo hopeʻa mai ra, ʻua fātata i te tau. E tē nā ʻō ra te mau pāpaʻiraʻa te ʻuʻuru nei, te ʻuʻuru nei, mai te peu ʻua ʻite te tiaporo ē, te mea poto roa tōna teie e toe nei. ʻAita tātou e hiroʻa ra, e aha te ʻohipa e au ʻia rave, tē nā ʻō ra te ʻuʻuru nei te mea, te tiaporo haʻati aʻe te mau feiā, nō te ʻamuraʻa i te mau taʻata e pau iāna, mai pau, i te pae ʻōna e ʻoriʻori hānoa i te ʻuʻuru. Nō te mea ʻua ʻite ʻōna ē, tē pohe ra ʻōna i te poʻia ʻuʻuru, ʻōna hinaʻaro ʻōna i te mau taʻata atoʻa, terā rahiraʻa taʻata, e peʻe atu iāna. E ʻere ānei, parau faʻaara te reira. ʻOia, te tiaporo. Te ʻuʻuru roa ʻōna, te ʻimiraʻa i te taʻata e pau iāna, ʻia topa i roto i tāna herepata. ʻĀreʻa rā tātou teie mahana nei, tē nā ʻō ra paʻi terā reo hīmene, tē ʻuʻuru nei te fenua. Tē māuiui atoʻa ra te fenua, te nātura. E roto i te mau ʻati vero tā tātou e faʻaroʻo ra i teie mahana. Roto nō te matahiti e mai te ʻāvaʻe tēnuare, e hia mau ʻāueueraʻa fenua, e hia mau mea, mau, e te mau tamaʻi e te rāveʻa e faʻaea ai. Tē ʻuʻuru nei teie nei ao, te māuiui o te hara. Haere mai Ietu e faʻaara ia tātou, ʻia vaiiho i te reira, ʻia hoʻi iāna ra. Ietu te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. ʻAita e ʻēʻa taʻa ʻē atu i rāpae ia Ietu, e tae i te Metua ra. E ʻaita tō iʻoa, roto i te ʻOhipa pene 4 ʻīrava 12. ʻAita e iʻoa, hōroʻahia mai raro aʻe teie nei raʻi, e noaʻa i te ora i te taʻata nei. ʻO Ietu, Ietu i pāpetitohia, haʻamanahia i te Vārua Maitaʻi i tōna Metua, ʻo Ietu i pohe nei i te tātauro, ʻo Ietu ʻo tē tiʻa mai mai roto mai te menema, ʻo ʻoia tē hoʻi mai. Te reira tā tō tātou Faʻaora ʻo Ietu hinaʻaro ia tātou ʻia rave, nō te faʻaʻiteraʻa paʻi, nō te faʻaʻiteraʻa, te ʻohipa ia tātou ʻia rave, nō te reira te mau hiʻoraʻa i hōroʻahia mai ai, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te roaraʻa o teie hepetoma e pāpaʻihia e Mareto, e ʻere ānei. Nō te reira, mau hiʻoraʻa te reira, nō te faʻaʻiteraʻa, nō te faʻaʻiteraʻa i te taʻata, i tāna ʻevaneria, e ʻōna iho te ʻevaneria. ʻUa riro paʻi te reira, ʻeiaha paʻi te pure, e au e ia ara, ʻa pure noa i e faʻaea. Te mau taime atoʻa, mai terā tāʻu e parau ra, ʻāreʻa ra, mai tā Taniera, pure te poʻipoʻi, pure te avatea, pure te ahiahi. Tē nā ʻō ra paʻi, mai terā hoʻi, ʻāreʻa ra te faʻaroʻo tō ʻōrua manaʻo, tē nā ʻō atoʻa ra ē, ʻua rave noa te pure hōʻē noa, ʻua oti ʻua rave. E ʻere roa atu. ʻUa riro paʻi te pure hōʻē arataʻiraʻa nō tātou i roto i te roaraʻa o te mahana. ʻEre ānei. ʻOia ia, te tahi taime, ʻaita ānei paʻi tō tātou manaʻo e parau ē, e pure na, ʻaita hoʻi ia terā, e hoʻi tūturi rau pure noa, e pure. Mea te pure, e aha te pure? Taime paʻi pure e tātou mea, tātou tūturi i raro, mea tūturi roa paʻi i raro. Mea e aha rā terā ʻohipa tā tātou e rave ra. Maori rā, tē paraparau ra tātou i te Atua. Te Atua. Tē ʻāparau, tē ʻāparau, i roto i te taime, tātou i te pāhonoraʻa, tā te Atua e hōroʻa mai nā roto i te pāpaʻiraʻa moʻa. Mea, hinaʻaro ʻo parau, te pure, te taime ʻoe e paraparau ai ʻoe i te Atua. Tāpū mai ʻoe tā ʻoe e here, ʻaita ʻoe e nehenehe e paraparau i te Atua. Exactly. Haere noa ʻoe nā niʻa i te parau moʻa, ʻaita ānei ʻoe e nehenehe e paraparau i te Atua, ʻaita. E aha rā tā ʻoe mea e nehenehe e faʻatupu mai i niʻa i tō ʻēʻa, tē vai ra paha te tahi mau fifi, nā ʻoe paha e faʻatupu ʻēʻa, ʻeiaha vau ʻia fārerei i terā fifi. Te taime, te pure, te hiʻo ra te parau nō te pure, taime ʻoe tē paraparau ra ʻoe i te Atua. ʻAita rā te rahiraʻa taime, te fifi o te taʻata i teie mahana nei, te rahiraʻa taime, tei niʻa i te mau rāveʻa, mau roro uira. Te reira te fifi, e te mau tamariʻi i te fare, mau moʻotua, terā tō rātou, terā tō oraraʻa i teie nei. Haere te tahi taime, haere te tahi taime i roto i te oraraʻa, i te tura faʻahou. Mea ʻia hōroʻa ʻoe tō ʻoe taime i roto i te pure, tē vai ra te māniania nā piho mai. Nō reira, tā tātou i te ʻimi nei ʻo te ʻenemi, te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe, ʻia huti ē tō tātou feruriraʻa, tō tātou manaʻo, rāpae i te Atua. ʻIa tātou e haʻamanaʻo faʻahou i te Atua. Tē taʻa ra ia tātou? Teie nei, ʻaita tō parau ra, mea ʻino terā. Oui, te vai terā, te huru tā ʻoe faʻaʻohipa ra. Mea, te huru rā tā ʻoe hiʻo ra, tē ʻumehia ra nei te manaʻo, e ʻimi e aha rā te mau parau faʻaitoitoraʻa tā te Atua nei. E roaʻa atu i roto i ʻō nei. Yes, sir. Mea, te tahi rā mau taime, ʻaita tātou i ʻite. Nō te reira, ʻaita paʻi vau i ʻite atu e aha tā ʻoe hiʻo ra. Mea, nā te taʻata tātaʻitahi e pāhono i tōna tiʻaraʻa i mua i te Atua. Nō te reira, e pinepine ʻoe i te parau atu, e parau ē, ʻaita paʻi te Atua i ʻōpani ia mea, ia taina rā ʻo ʻĀpera i te pupu tūtia. E aha rā tāna tūtia? Tē taʻa ra ia tātou, ʻaita tātou i ʻōpani ra, e aha rā tā tātou e hiʻo ra i roto. Mai te mau taime i te fare pure ra, ʻaita tātou e ʻāmui i te Pīpīria, e vini. Nā ʻō atu noa ia hōʻē hoa nō nā atu ra. Tē ʻoe tā ʻoe vini, nā, mea, ia mea ʻōhie ʻāpī nā atu ra ʻoe. I roto i te vini, mea rahi te ʻohipa i roto. Taʻa ʻē aʻe te parau a te Atua. I roto i te Pīpīria, parau a te Atua anaʻe tō roto. ʻAita e ʻohipa taʻa ʻē atu tā ʻoe, hiʻo noa mai nei, hiʻo noa mai nei ʻōna ia. ʻOia hoʻi, ʻaita paʻi te Atua i, ʻaita te Atua mea, ʻaita te Atua i ʻōpani ia ʻEva rāua ʻo ʻĀtamu, e ʻamu, e nehenehe ʻōrua e ʻamu. Terā rā. Terā, ʻeiaha terā. Voilà. ʻAita te Atua i ʻōpani i te pupu i te tūtia, e aha rā tā ʻoe tūtia e tuʻu i niʻa iho. Tē taʻa ra ia tātou te huru paʻi. ʻAita te Atua i ʻōpani i te haʻamori i te mahana tāpati, e aha rā te mahana tāpati i haʻamorihia. Tē taʻa ra ia tātou. E tuʻuhia mai te mau rāmāraʻa nā te hiti mai. Voilà. Nō reira, te oraraʻa pure, e tātou i te, mea taʻa ʻē hoʻi terā pure, mai tā Ietu i rave ra, te ʻāʻahi atoʻa roa, haere noa faʻataʻa noa i te taime, ʻaita e māniania, e hiʻoraʻa nehenehe, ā? E nehenehe ʻōna e ʻati mai i te Atua. ʻAita hōʻē māniania nehenehe e faʻafifi mai tōna terā ʻatiraʻa. E nō tātou atoʻa, parau nō te pure. Taime tātou e paraparau i te Atua. Haere atoʻa nā niʻa i te ea. ʻA rave noa ai tātou i tā tātou mau ʻohipa. ʻIa ʻumehia tō tātou manaʻo i niʻa i te mau maitaʻi tā te Atua i hōroʻa mai. Amen. Pastor, tē ʻite atoʻahia ra hoʻi i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻia parau na ʻoe, ʻa rave mai tā ʻoutou Pīpīria, e rave mai hoʻi rātou terā, e pāhono vau ia rātou, ʻaita vau hinaʻaro terā, vaiiho terā noa rā, e rave mai tātou tā te Atua, e heheu mai tātou te parau a te Atua. E parau mau hoʻi terā, ʻua rahi roa te taʻata haere, ʻio tē nā ʻō ra ʻo Pastor Mathieu ē. Mea faufaʻa atoʻa terā, ʻia nehenehe ʻoe e hiʻo, e hiʻo rā, nī te fea, te arataʻiraʻa a te Atua. ʻOia ia, iāʻu nei, ʻaita vau e taiʻo na terā mea roto i te mea e rave hoʻi tā te Atua. E parau faʻaitoitoraʻa teie, e nehenehe te parau faʻahaparaʻa ia tātou. E faʻaitoitoraʻa ia tātou, ʻa rave mai tā tātou Pīpīria, ʻa heheu mai. ʻA rave te parau a te Atua, ʻa heheu mai. Heheu mai, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻāhia te parau a te Atua. Roto i te pure, mea faufaʻa roa. E aha tō ʻōrua manaʻo, tē piri atu ra tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei hora. E nā tō tātou taeaʻe e haʻaoti mai tō tātou pure. ʻA pure, e mea, manaʻo hopeʻa. Tē ʻoaʻoa nei tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie mahana, nō niʻa i te parau nō te pure. Te pure rā, ʻohipa te reira e au ʻia rave ia tātou tātaʻitahi i te mau mahana atoʻa. I roto ānei i tā tātou oraraʻa ʻutuāfare e te mau tamariʻi. ʻO tātou ānei e metua nō tātou, nehenehe tātou te faʻataʻa i te tahi taime e pure, tātou rā. I roto ānei i tō tātou ʻatiraʻa e tō tātou mau hoa. I roto ānei i te vāhi tā tātou e ora ra, e parau tātou i te mau taʻata nō te ʻevaneria a te Atua, nō te mea, te reira o te parau moʻe i roto i te ʻohiparaʻa a te Atua, te parau ia nō te pure. ʻAita paʻi e, ʻaita e rāveʻa e taʻa ʻē atu i te pureraʻa ia, ʻia ani te Atua ʻia ʻāmui mai iāna i roto i tā tātou mau ʻōpuaraʻa i te mau mahana atoʻa, nō te raveraʻa i te maitaʻi, i te faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria i te mau taʻata atoʻa. Māuruuru tuahine Clarita, e parau nō te pureraʻa, te taime ia tātou e ʻāparau ai i te Atua. Paraparau tātou i te Atua, e hiʻo mai paha te tahi pae, mea huru ē, ʻōna e paraparau noa ai. E tā te Pīpīria ra e haʻapiʻi mai, taime te reira e paraparau ai ʻoe i te Atua. Nō reira, tē vai ra terā taime pureraʻa, taʻa ʻē ʻoe, te Atua e tuʻu tū i raro, e aha atu, mai te mau taime atoʻa ra, e ʻimi ai tātou terā ʻatiraʻa i roto i te Atua, paraparau i te Atua, haere noa ai tātou, mau vāhi, ʻite paha tātou hōʻē fifi, e ani i te Atua, e aha rā, e mea rāveʻa, nehenehe te Atua e pāhono mai, e tauturu mai ia tātou. Nō reira, te tahi ʻīrava hopeʻa nō tātou faʻaoti atu ai, tē nā ʻō ra roto i te Taramo 121, ʻīrava mātaurohia teie e te mau taʻata atoʻa, tē nā ʻō ra, e hiʻo ānei taʻu mata i te mau ʻāivi. E roaʻa mai ānei te tauturu ia i reira. Nō ʻō mai, hōroʻa atoʻa mai ra te pāhonoraʻa. Nō reira, tē vai ra te tahi mau uiraʻa, e roaʻa ʻoiʻoi ia tātou te pāhonoraʻa. I roto i te Taramo nei, te ʻīrava 2 tē nā ʻō ra, nō ʻō ia Iehova ra te tauturu iāʻu, ʻo tei hāmani i te mau raʻi e te fenua. ʻO vai terā e tauturu mai ra? ʻO Iehova. E aha tōna tiʻaraʻa? ʻO ia tei hāmani i te raʻi e te fenua. E ʻere ʻo Pōrīnetia anaʻe tāna i hāmani, teie ʻunivera, teie ao tāʻatoʻa, teie paraneta tāʻatoʻa i tō tātou, e te mau ʻunivera atoʻa haʻati aʻe, teie mau fetiʻa rā, e te marama haʻati aʻe i tātou nei, ʻo ia te mana o te hāmani i te raʻi e te fenua. Amen. Mea faʻahiahia mau ai. E au tātou ʻia hiroʻa i te reira. ʻO te reira ia te mana o te Atua tā tātou e tiʻaturi nei, tā tātou e hōroʻa tō tātou ʻāʻau, tō tātou feruriraʻa, e nāna e arataʻi ia tātou, e ʻua pāpū maitaʻi, ʻua hōroʻa mai e te Atua Metua, tāna tamaiti ia Ietu, e tāraʻehara nō tātou. E aha atu tā tātou nā ʻite. Haʻamaitaʻi anaʻe te Atua, nō te reira. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova. Haʻamaitaʻi ia mātou ia ʻoe nō tō ʻoe aroha faito ʻore. I niʻa i tō ʻoe tiʻaraʻa mana hope, tei hāmani i te raʻi e te fenua i te ʻī atoʻa ra. Teie paraneta tāʻatoʻa, te ʻunivera tāʻatoʻa, te mau fetiʻa, te mau raʻi i niʻa aʻe i tō mātou upoʻo. ʻO ʻoe te mana o te hāmani i te reira. E ʻo ʻoe teie e paraparau mai nei ia mātou, ʻo ʻoe teie e tāparu mai nei ia mātou, nā roto ia Ietu Metia tō mātou Faʻaora. Haere mai iāʻu nei, ʻia noaʻa ia ʻoutou te ora. E ʻua haʻapāpū mai Ietu, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora. ʻAita e taʻata e tae atoʻa mai i te Atua ra, maori rā ia Ietu. Māuruuru i tō mātou Fatu Ietu, nō te tūtia atoʻa tā ʻoe e fāriʻi i niʻa i te tātauro i Tarivari, e nehenehe mātou e matara i tō mātou hara. Nō reira tō mātou Atua i teie taime nei, tē tāparu nei mātou ia ʻoe, tā ʻoe haʻamaitaʻi, tā ʻoe tauturu. Haʻamaitaʻi atoʻa mai rā ʻoe i tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, tō mātou mau hoa. Terā vāhi, terā vāhi. E ʻo tē ʻimi atoʻa ra ia ʻoe. ʻUa ʻite mātou tē vai ra mau taʻata e hiaʻai nei te ora nō ʻōna mai ia ʻoe ra. Nā ʻoe e tauturu mai, nā ʻoe e pāhono mai i tā rātou e hiaʻai ra. E faʻataʻa atoʻa tā mātou hara, e ani tāparu e mātou ia ʻoe i te mau maitaʻi atoʻa, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. ʻĀmene.